Good morning! Diretso na sa kainitan na kita naman tabi kan sa tuyang kaluneson. Sana po sa paghampang niya to kay ning kaldawon, ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Ini na po ang programang Tingog Kan Banwaan. Naglalaom na yaong kamudyan, asin minaimbitar na sabayan nindo kami sagkod ng alas 10:30 ning udto mantang naghanda na gayud kamo kang pangudtuhan na mainit-init pang paksiw na lamang loob. Pasintabi duman sa mga medyo antaas ng uric. Lamang looboy, kung kamo kan likay-likay tabi. Ha? O pwede man siguro na inihaw na lang na kunyan. Nakatara na kamo kang inihaw na badi. Masiramon po yan. Kumusta ka mo dyan, Daraga? Sa Saudan? Albay District as in Legazpi. Magiging katabang databi ang Mega Force Patrol. 3rd District ang Samuya pong Chief Reporter pa rin Jimmy. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Si Chief Jimmy, si Compadreng Jomar, Padingal Armario, and then si Joshua Bino. Sa luwas, yaon man dyan si Angel Mustaza, Karen Nicolala, sa Manibela, Henry Mata. Mantang sa Master Control, no less than ang samuya pong Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, diretso po dyan sa tuya pong pagsubaybay kan mga istorya. Si News Director Mardela. Mantang yaon dyan Jen Matthew Balyaran, asin si Madam Shia Leron. Sinda po ang nagkatarabang-tabang. Para po sa pagsumadakan mga istorya sa palibot. Lokal, nasyonal, international. And syempre, ayan ang nakakabara sa nindong bareta po. Sa social media portal kan DCGB. Sinda po kasabay si Jimos Barrios. Sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Kasabay ang sa tuyang OJT from Cat College. Si April ba yun? April, tama pakikon dito yung nalingawan ko sungaran mo tabi. Basta naramdaman mo ko, April Ostero. Si April na Ostero. Ako mo po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si John April Ostero, ang sa tuyang OJT dyan sa Master Control as in sa IT from Cat College. Ako mapan sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Iyan, tabi ako po, si Pio Fernandez. Okay, dire-diretso na kita kan sa tuyang mga pag-uro-restorya dyan sa okay, digdi sa tuyang programa. Sa kuyang number tabi is 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 as in sa 09660730-115. 09660730-115. O pwede man, tabi. Good morning palanhali sa Pilipinas dyan sa tuyang paraan tabay. Nagdadarangog, naghihiling viewers sa DCGB News Online worldwide, netwide. Yan, tabi paki-share na lang tabi yan na broadcast mi tabi. Tanganing su mga friends ta dyan, o kaya friends nindo na bako mi friend tabi sa Facebook, maging mas mahiwas pa ang matawan niya to nin informasyon even outside kan Kabikolan. Yan. Morning tabi dyan sa satuyang mga paradangog man sa daraga. Kay dyan sa Petron Tapgas Gasul. Good morning, Sir Ato Lim, Petron Tapgas Gasul. The best man kamo dyan. Salamat sa padagos pong pagantabay sa DCGB. Yan. I understand, yaon si Kwan, si Angel yata sa NBI, bad makahuron ta su chief kang NBI, makwanta su development tayo man agad su naglaog sa isip ko kasu bago buda kaswapon so further development na kan pag surrender ka itong su pinagasabing alleged ground commander kang kunyan kan conception itong pigtatagbaga kan yan na pinagre-refer kan otoridad na Concepcion Criminal Group badlamang makahuron ta ang chief kang NBI digdi sa satuyang palibot para mas na maintindihan ta kung ano nang status kaayan tabi kung may mga kasong hahampangon pa ang nasabit na persona. Aramon ta dyan ta parang nasa NBI si kunyan si Angel na Mustasa isiyon ta dyan kay Angel. DCGB On the Spot Report. Diyan kita kay Angel. Good morning, Angel. Location and what's happening? Yes, good morning, Sir Pios, and good morning sa mga paraan tabay. Ang location ko niyan, yan ako dito sa National Bureau of Investigation Regional Office number 5. Kaso bagong aga nakauron ko si ARD Eduarte. And ganyan, Sir Pio, kauron ta sa mismong persona nakaibahan na nagtukad duman sa Barangay San Antonio kan Libon. Siya ang sumismong nagsundo kay Ninsu, sabing ultimong leader kang Concepcion Criminal Group, si Attorney Felipe Jesse Jimenez Jr. Siya po ang senior agent kang NBI Bicol. Sir, Attorney, nasa ibong na linya po si Sir Pio. Live kita ngon yan sa DCGB. Hello, good morning, good morning. Yes, sir. Good morning. Si Pio Fernandez po ka na DCGB. Sir, ano po na po ka? Ano ang bale desisyon na kayan kan bureau diyan sa pinagasabing ground commander kan Concepcion Criminal Group nasa custody na nindo? What will follow next na tabi, Attorney? Pinta pa po ini to make it sure na talagang wala nang existing na Gilbert Concepcion Group. Pero we believe na he is the last ground commander ng Gilbert Concepcion Group. Unang-una, nakuha na natin yung mga last remaining firearms na pagmamayari ni Gilbert Concepcion. Nakuha natin lahat. Ibig sabihin, last commander, firearms, dismantled na po at na-disarmahan na po ang grupong ito. Meaning, wala na talaga. Ay, yun. So, ano sir ang ang attorney po, if you may, ano po ang classification ninyo niya? Na-capture siya or nag-surrender po, sir? Nag-surrender po ito sa kapitan ng San Antonio Libon. Then yung kapitan, tumawag din kay Mayor at nag-connect po sa amin. Kaya pinuntahan po namin kasi po yung sawaran, naka-address po yun sa officer ng batas. Kaya isinerve po namin yung warrant sa kanya
during his surrender. Aha, yun. So, may existing warrant and then during yung surrender, ipresenta na yung existing warrant sa kanya po. Opo, Oho. meron po. Opo. Siyam actually. Naku, siyam na warrant. If you may, ano pong mga kasong kinakaharap niya under that warrant po? Kasi sa mga inisyo ng warrant ng korte, may murder, may kidnapping with serious illegal detention, may attempted murder, and kidnapping. Ay, naku. Mga matitindi po, attorney, ano po na kaso? This call will be Opo, mga heinous crime po yun eh. Heinous crime. Oh. So, anong sistema na? From henceforth, sa kustodya nindo, saan na po nindo dadarahon ang persona? Ini po sir, ang gigibuhon ni, magibo po kami return sa court, and then yung mga firearms na recovered kahapon, idodokumenta po yan niyan together with the media. Ang hinahalat mi na lang po si Kapitana Susan Tabagan ng Barangay Alongong para well documented po ang pag-inventory ta po ng mga firearms. Ay, iyo po. Now, during the process, tabi attorney, kan sa indong pagkukustudya, igo naman siya tabi ng mga pinag-istorya sa indo kung ano talagang partisipasyon niya dyan sa grupo? Dakol po, pero confidential po, sir. O yun, oho. So, we respect that tabi, sir. Ano po? Pero, inako niya na kung siya integral part siya kang grupo. Hindi siya integral part, sir. Leader. Leader. Ano, oo. Sa indong pag-iimbestigar, sir, ano ang sa iyang, kumbaga, posisyon katungdan? Ground commander po. Siya ang in charge sa front base. Ibig sabihin, naka-perimeter siya para sa leader kay Gilbert Concepcion. Ay, kumbaga, close in. Ano, kumbaga? Hindi po. Naka-perimeter po. Medyo malayo po. Medyo malayo. Siya po Naka-perimeter. muna ang unang may encounter ng Yeah. law enforcers kung sakali man may operation against their leader. Yun, naka-perimeter siya pala. Ano, parang layer by layer. Ano po? Opo. Oh, yun. Okay. So, pag hahampangon niyan mga kasong yan, matitindi. Opo, sir. Opo. O ano sukuan? Ano su epekto kan pag surrender niya in relation sa mga kasong iyan taong pighampang niya? Ini po, probably, mahiring po sila kayo ni, nasa disposition na po ini kang korte, sir. Nasa disposition na kang korte. So, kumustang ko niyan? Kumustang estado mo niyan kan persona tabi niyan sa indong kustodiya? Actually, nagsasabi siya sa mga na may namamati pa siyang trauma, hindi siya makatulog. Yun lang naman po, sobrang takot. Iyo. Yun po ang sinasabi. At may pagsisisi, may remorse na po sa kanya. Okay. Now, siya talaga ang pinaka-ultimo na and pigdadangog taka po kasubago with his surrender and paghampon niya kan makasungan, totally yung Concepcion Criminal Group na pigtatagpo nindo na arog ka na angaran, day na, obliterated na po. Opo, kasi na-neutralize na ng PNP si Gilbert. Nakuha namin yung tagapugot nila, si Roel Cabrillas. Nakuha namin si Gabriel Saysay, yung minor assassin ni Gilbert. At na-neutralize natin yung kapatid, si Aga Concepcion. At si Buting, Bin Saysayan, sa Cavite. Oh. Meaning, naubos-ubos na po natin. Okay. With this surrender, is this the last man standing kumbaga sa grupo ninda? Yes, sir, definitely. Oh, opo. Igwa baga sir ni nagbutwa several weeks ago na parang may splinter group na somewhere else na dakop man yata na parang hali sa kwan sa Concepcion Criminal Group. Any idea tabi attorney? Sir, wala po tayong idea dyan kasi nung nandito yung witness natin, nasa Witness Protection Program, Opo. alam natin po kung sino yung tunay na member ng grupo. At mga splinter, wala po akong alam na splinter group. Daining, dai ka mo dyan nga mamonitor na parang splinter group na tabi. Wala po, sir. Wala po. Oho. Uyuman sa natabi, sir. Thank you so much, tabi, sa oras as in informasyon. Thank you po, sir. Thank you. Good morning. Good morning. So yun sabi Sir Pio, si Attorney Felipe Gesto Jimenez Jr., ang senior agent ng NBI Bicol. Yaon dyan, Siguro Mike, ako, Sir Pio, may mga kasarabay dyan na media man na yaon dyan, nag-antabay? Okay po. Apo. May mga kaibahan digdi Sir Pio na mga media, pero authorized kita ni attorney na
makahuron siya. And then, kasi bago, nagtugot ko na si sir na so nagsuko Oo. na magtarang sa iya. Pero ang request na yan, sararuan na lang sa ako. So, sararuan medyo sana. bako na maray ko pangimati niya. Yung nga sa pag-iisip ko, ta kung dakol ka mo dyan, tibad kung pasaro-saro, makadisrupt kita kan Apo. kunyan, kan proseso dyan. Opo. Oo, kaya mas maraming itong ininuta na ining su NBI. Opo, sir. Opo. Oo. Willing man siya, sir, kasi bago ka na. Kaso yun nga lang. Oo. Medyo nakukurab sa po kaya sa pangimatik niya. And Iyo. katakot pa. May Kay- nasisil pa siyang phobia. Kaya inapot ko baga sa attorney niya ako, kumusta ang estado? Ta, kung Opo. nagkaroon na okay, idiretso ta. Opo, sir. Opo. Sige, Pero sige. ano man sa, masimbag daw po siya patod sa mga kahaputan po, sir, na i-ano, sir. And tigahalat lang, sir, to Kapitan Kan Barangay Alongong para dumanman sa formal inventory sa mga long firearms na nakuha po duman na itinuro kay ni mismo ni Sir Jonathan Rejale Sanchez. Kung tututukan dahil pagbutasan tabi ng Apo. Angel and pag Apo. mag-press ko na i-live muna sana tanganing gabos nakaputan diyan na kuan madangon kang publiko maski si sa magapot Okay po, i-live sir. na sana tabi yan diyan ano sige. Okay po. So, yan tabi, Sir Pio, ang eksklusibong pagkipaghuron ka digdi kay Attorney Felipe Jesse Jimenez Jr. ang senior agent kang NBI Bicol. Kaibanan ko po si Kuya Boy Mata sa Mobile, Angel Mustaza, DCC. Salamat tabi Angel. Sa dagdag na istorya, ali diyan sa luwas. Kasabay si Boy Mata sa Samuyang Manibela. Kasubago kung nagirumduman nindo, nag-intro kita, naputol kita ng dit na minuto, ta supposedly, makakaulay ta ko ta na Chief Tech Ramir mismo yung persona, yung pinagasabing the last man standing sa grupo ning kan re-refer kan otoridad na Concepcion Criminal Group, yung ground commander, yan. Mr. Rejale. Pasintabi po sa may mga apelyidong Rejale, we do not intend to impute any bad or malign your good surname, pero ini po lang sa apelyido kay ining so we just refer ining suyaon yan na nagsuko sa otoridad. Sabi ta willing da ito kunyan na maghuron kunyan on air ngunyan pinainutango na su NBI then hinapot ko ano niya ako sa estado ta kung nagtaram sa NBI na okay sa estado idediretso ta nakaready naman daw kaya lang iyon na nga ito medyo kinurab na daa kay we respect it ngunyan sararuan na sa nadaa tabi di sige pag sararuan na sa nata gulpi ang mga media dyan ngunyan sa NBI i-live ta na sa nayan tabi pinagasabing the last man standing kana Concepcion Criminal Group. Pero kanakaaging mga simana, igobaganin bareta na may nadakop somewhere else sa kunya na parang hali ito sa Concepcion Criminal Group na igwanin parang splinter group ata kay pipa-confirm ta duman sa kahuruntang attorney taga NBI insofar sinada idatabi ning splinter group and iyon na ini na-obliterate na with the surrender na iyan na sarong nag-apelidong Rejale na nakakaatubang ning matinding mga kaso tabi siya nasa perimeter defense ground commander ngani bago makaabot duman sa pinaka sentro kan grupo siya ang nagdidepensa diyan sa ground kumbaga militarily yan diyan so dakol na makaputan na pwedeng masimbag taod-taod once na magtugot giraray iyan na suspetsado na makahurong kan mga taga-media. Dahil maghali tabi tapi nagtututukan na yan dyan ni Angel na Mustaza sa satuyang pag-iisikan istorya. Dagdagan tan istorya dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Yes, salamat abi pa di pon sa pon kanakaging Sabado na to gay niya to yan pag sundo duman sa barangay San Antonio kan Libon mararayo ng barangay dahil naki-signal and nagkaigwa primerong pakipaghampangan sa limitado man sa nang bilang nin media kasabayan DCGP News kana nakaging Sabado haros naghapon kita duman sa nasabing banwaan tabi pade. Primero, ang nasabing persona nagtago duman sa Muerca Marinisur pagkatapos na
magadan bagay itong pinakang leader na si Gilbert Concepcion, and haloy nagtago siya duman ta area of responsibility panda niya an Camarinesor tabi padi. Ngunyan baritaan niya na sarupang leader na pindaw naman sa Merin Quezon Province, Oho. and inuli na digdi sa Libon, then linubong kaso hapon. Yan. Ngunyan nakapag-isip-isip siya tabi padi, duwa so isip niya either na mag-surrender o magtago giraray, pasiring na ang direksyon niya sa Leyte. Mapalate na sa Visayas area. Bilang original na area of jurisdiction an Libon, ining San Antonio, hindi mga kataraning pang barangay, area of responsibility niya yan. Durante ka nabubuhay pa itong si Gilbert Concepcion, siya ang ground commander. Mhm. Naguli siya digdi sa nasabing barangay, Oho. and nagdulok siya sa punong barangay kan Yan. San Antonio. Yan, oo. Pagdulok duman sa kapitan, ayun, supig istorya niyang plano niya magtago pasiring na duman sa Leyte. Iyo. Then nagtawag kay advice so punong barangay na nagaparalipot na ngaya andalan mo. Yan. Ngunyan, mas maray pa, ama imbis na magparatago-tago ka ngaya, mag-surrender ka na sana. Yun. So, duman sa nasusubayban kito kumpadring Jimmy, so hiro-hiro ka so Sabado, duman sa initial na grupo, so core group nindong nagsundok duman sa harayong lugar naan, so kapitan with the prodding of the barangay captain, nakumbensir ining si Mr. Rahil, Rahil. Rihale. Rihale. Yan, Rihale. Jonathan Oo. Rihale, Jonathan 36 Rihale. years old, alias Marasigan. Yan, si Marasigan, okay? Marasigan. Ngunyan, ang ginibon ni Kapitan, kinontak, unconditioned kan subject, Ding pulis. sige, Marasigan, dahil ngaya Kapitan pagpaisi sa pulis. Sa pulis, habo niya sa pulis. Abo niya sa Yun. pulis. Gusto ko ngaya kung paano ngaya makakontak sa NBI. NBI, yan. Provided ngaya na may layer tabi pa de. Mhm. From Kapitan to Mayor to Media Mhm. to NBI. Iyo. Last layer to NBI. Correct, oho. Tangga kasiguruhan niya asin magiging kampante siya kung may presensya ki media. Media, oho. Sa madaling sabi tabi pa de, dahil nangani kita nakapangudto, dalaga na kita dumanta, emergency maray, nagapod si Mayor Das Maronilla, Mhm. dumalagan ka ngaya dikdita, dakulao na istorya ngini. Mhm. Di sa madaling sabi dahil naman kita nagpara-interogar kung ano ang dakulang istorya, dalagan tulos kita duman sa direksyon kan Libon. Iyo. Then pag-abot duman, nag-abot kita sa Office of the Mayor. Anong problema nun na dakulang istorya? May armadong persona ngayon na masurrender. Masurrender, yun. Oo. So nagkaigwa kami ki mga pagguronoron kung armado pa, ano ang safeguard man sa Samuya. Mhm. Asin ang safeguard man katong nakakustodya na barangay opisyal. Mhm. Ngunyan, napudan so NBI, yan si Attorney Jimenez, sagkod na, iyon na, dahil sinayang na oras, proceed na sa Libon. Ang problema tabi pa dito, grabe bagang traffic. Yes, oo. Alas 12, nagalauna, nagalas 2, aloy, nagaparala, tapos nagapod na nga ni Giraray for second time around, si Mayor Das Maronilla, kung hain na nga kamo tabi so NBI, tabaka nga bumaguan isip. Yan, oo. Time is of the essence. Kung naman ito, biglang kumagyada. Siyempre nag-iisip alawi ko na ang panahon, alawi ko na baka ngaya kung ano na. Iyo ta. Kami man pati oho. sa media with Mayor Das, nag-iisip man kami na ano daw ngayon sabi ka ng alkali, kung kita na ngayon mainot duman. Iyo ta. Ito kumpadre, itong su ground commander, iguaning ideya, pag araw ka na medyo mura halawig ang panahon na nag-agi na daay pa so mga Lead time. lead time, kumbaga iguaning pagdududaman.
Siyempre, may isip man yan. Tapos tungod sa labas sa gira dyan sa kabubuldan. Roger. Mhm. Ngunyan, sa madaling sabi, di nagsunod kami duman sa protocol. Nagkasurundo kami na halato na sa naso NBI. Pero, yun na nga niyang pinag-aadita na baka nga mag-isip na nin iba Yes. na sa kahaluyan na kan oras na nagdalihis, baka iba na mamugtak siya sa peligro. Baka ngayon, pag-iisip mina, baka mang-hostage. Iyo. Mhm. Oo. Mhm. So, media man na mapasiring duman, pasiguro man kami. Mhm. First time na ground commander pati. Mhm. Ngunyan, sa madaling sabi, uminabot na mga 2 o'clock, past 2 o'clock, dahil nang sinayang na oras, daralaga na pasiring duman sa bulod. Mhm. Pag abot duman tabi pa de, nag-testing ako na mag-report ko de, Dahil signal. sabi, dahil magsunod nga kita sa NBI, dahil magpaluwas kit report, Mhm. dahil mag-post, sa delikado ngayon, namumugtak so mga barangay authorities duman sa peligro, Mhm. kita ngaya posible man na dahil may paaraman sitwasyon tabi pa di malay mo ngaya kita napalaog sa bitag, Mhm. tabaka ngaya may pagiriba pa yan, kita nadali duman sa laog Mhm. sa sirkulo katong lugar, bate itong lugar daing signal ki cellphone. Yan. Mhm. Oo, di sa madaling sabi tabi pa di, uminabot na kami duman sa mismong kinamumugtakan nasa laog kan barangay hall. Pero may advance ng abiso na medyo nagpakalma man sa Samuya habang kami nagdadalaga. Nag-inform na si Kapitan na Sobadil, Caliber 40, nasa puder na kan Kapitan. Secured na so badil. Yan. Talagang masurrender na. Mhm. Di sa madaling sabi, pag abot duman, nagkabiriyo lang kami sa kaibong na kanto sa Dalisdiskan Bulod na mga taga-media. Si Mayor Das nango na sunag-inot. Mhm. Pag-abot duman, nagtaon ng go signal na bumaba na kami duman medyo pababa sa barangay hall tabi pa de. Iyo. Bumaba na ngaya kamo digi. Mhm. Di nagbaraba na kami mga taga-media. Di may mga bagbaga kami to sulagan kan cellphone. So mga gamit, so notebook. Irinuluwas mi na tabi pa de. So ID, so cellphone me. Tanganing day na kami magparakot-kot duman sa Bag. kampangan niya. Tabaka pag nag-quote kami, umibabaga so baka kunan nun isipon na baka bumulot niya kukunan no, tirawon siya. Makukugiraray sa badil. Mhm. Di sa madaling sabi tabi pade malibyano inintroducer na ni Mayor Das Maronilla o iningaya so pinaga-request mo sa kuya na media o ningaya si Peter Encisa kan Radyo Bandera o ningaya si Elmer Año Nuevo kan Ema Production o ningaya si Jimmy Nasalita sa DCGB o ningaya so taga Bumbo si Jane Mhm. and Norris si Minggoy. Mhm. Si Minggoy. Mhm. Si Minggoy. O, kami man sa natabi pa de, gari 5 kami. 5. Then nahiling mina na kalmada daiman kisya ki kunanong aktwasyon. Then si Kapitan haros may distansya man. Pagkatapos na ma-introducer kami, luminaog na sa eksena so NBI si Atty. Jimenez. Yun. Mhm. Na uni na ngaya pantulong layer sa pigahanap mo o yan na sa NBI. Mhm. Nagpamidbid na ako ngayon si Atty. Jack Jimenez Mhm. and willing ka ngayon na basahan ka na kan Miranda Doctrine. Miranda Doctrine. Mhm. Ayun na ngaya ta. Talagang ma-surrender na. Kung di gayday sa na ngaya ako kikonta kaya na makakonect sa NBI. Iyo. Maringan So, ni Pading Jimmy ta. Dahil nagtarang, ay, uy, ang pala si Pading Jimmy. Pagdadawag mi sa DCGB. Alagya ka. Nganyan, yun na ito pa de. Bigbasahan na. Aha. In-order na. Forever in-order na siya na. Ay, Pading Jimmy. Day paning statement si Kung Didi. Apudan ko si Kung Didi after your report. Tas, Sige. very instrumental siya sa pagkakunyang kang grupong iyan. Pagkarampahog, as in pagbalik kan tiwala kan komunidad sa gobyerno. Takon matatandaan baga, nayugyog bagay ni kan magkuhan siya duman sa Congress. Siya na mismo, dinara niya sa national level yan. Apudan ko, sige, go Tapos ahead. nagturog biudig di Suardi na sa Libon, sa Oho. PNP Provincial Director, tutok digdi, nagkaigwa ba election ba kato sa barangay, Iyo. nagkaigwa ng deklarasyon kay Comely Control. Yan. Anyway, sa tasad dyan, tabi pa di duman sa istorya, Oho. balikan ta duman so dalagan kan istorya, kinuha na ni Atty. Jimenez subak,
Iyon. So laog kan bag nagagad siya kipermiso duman kay Jonathan Reale. Ngayon ako na ngayon mabukas kani sa pangan kan media, napipicturean nga kita nabibidyo. Binuksan na tabi pa de, linuwas ni nasa bag, may silupin, nakasilupin pa. Nakasalang pa sumagasin duman sa Badil. tinangkas, tanganing safe. Iyon na ito, linatag na bagong badil, caliber 40 arms core, pistol. Nagkukurukintab-kintab pa. Ilinatag sa lamisa. Nagsabihan na NBI, picture na ngayon na, nindo, taon nila ebidensya, plus magazine, tulo, apat ito tabi pa ding linatag duman ka mga bago. Fully loaded. Yan. So, sa madaling sabi, linaw girare, binalik sa bag, pagkatapos, willing ka na ngayang pusasan, nagtao na kan makaduan niyang kamot, pinusasa na, willing ka ngayon magsunod sa mga kapolisiya patakaran kan NBI, willing. Diya mo na, diretso na pa de, daralagan na naman kami pabalik, wala na sinayang na oras, balik na sa munisipyo, nagkandak na press conference. Dumana, yeah. Press conference kasabay sa media, natural media, ayan mahapot duman. Then, primerong hapot, natatanay kalaog ka ngayon dyan sa Conception Group. Primero, ang simbaan na naging simbag niya, may kamidbid siya na miyembro kato na inagdayman niya siya nagpipinsar na miyembro, inagdaman sana siya, dumanda sa mulos-bulos. Malngit pa dita, mapamulos-mulos nga kita. Masiriat-siat barangaya kita. Barang naman, madayang kabugtakan nga sa mulos-bulos. Tagaligaw siya pa de, tagaligaw. Na mayagom siya sa ligaw, pero bako kasal. Kaya ito nabanggitoon sa lugar. Pagkatapos, may agong man siya duman sa Libon. Sa Libon. O duwa, bako siya kasal. Bako siya, di pasiring sila duman sa bulos-bulos. Nagpasiring sa mulos-bulos. May problema tayo rin siya, mga barkada ba ya? Ito pala, miyembro. Di sa madaling sabik, so kaharampangan sa Rinoman, sige Gilbert. Ito na duman so Gilbert, katong Gilbert. Pinamidbid na kan subuyong na, Gilbert ngaya. Pag nakalaog ka ngaya sa barangay na ini, dahil ka naman makaluwas. Ayun. Naubatan da. Nahihipo ka. Yun na hindi. Ano ngaya, mamili ka, magmiyembro ka sa mo, digdi ka na ngaya mautsan. Sus Mario. Naubatan sa lalaki. 2010 da ito nangyari. Pero naglangkaw suranggo niya, nag-isang ground commander. Di sa madaling sabi, napiritan siya na sumabay na duman kaysa magadan. Dahil na siya nakauli-uli. Wala na, 10 years yan na. Sus Mario, 10 years yan, diyan sa paglakaw-lakaw sa kabubuldan sa Libon, Camarines area. O yun na ito, tabi pa de, walawig na mga pangyayari, hinapot mga taga-media kung ano mga krimen, nalalaugan niya, napuntugan niya mga karahasan. Inistorya niya. Dahil napigistorya. Dahil na. May kaso na eh. Dahil napigistorya, nasa NBI na ngayon, bala ngayon kayan. Iyo man, so pig-isip na nga ni pa de, na kung bang istorya taod-taod, garo dahin na yan maon ang bitkaan. So mga kaso baga, first time gigayad itong ipigbulgar man kanin be ano sumakaso sa interview ta kaso bago na pinaghampang first heard tabi pa de matindi ito nagakapera murder Isus Mario Joseph first heard ito pero minagida siya sa matitinding mga kadipisilan sa buhay tabi pa de grabing istorya niya and mataling haga duman na sinabi niya kaya siya talagang gusto na mag-surrender tako ni kumpara da sa balod kaninot nga mga makuso kumbaga sa hampas kan balod makusugo na hampas kan balod iyo an balod nga habang nagahaloy sigan hampas sigan sadit kan balod wala man nga papadumanan yan matutunaw ayun kaya yun kinumpara niya sa buhay niya abot ang panahon nga kung ako sigan dulag-dulag ko gariman sa nga akong balod na matutunaw iyo kaya nagpirit siyang mag-surrender na voluntad iyo man so taramon kan kapitan na pinagtiwalaan niya man yung masutarang bakang kapitan, sige nga halipot kan dalan mo. Yun, sige. Yun na yan, tabi pa di so masamare, na irestoryahan, then pull out, then after following day, Sunday, igwa pa nin mga aksyon na nangyari kaso hapon, so mga badil na tabi pa di. Yun na ito. Nagkakuruan na, nagkakara na, kalot sa iba, nakabugtak, nakatago sa double walling na,
na lanob. Mhm. So yan, marburuto na yan dyan. At least nasugpo niya to, asin masusugpo na ni Angel sa dalagan kan na press conference na isasagibungo niyan dyan sa NBI. Buda so nahugot ang press kung impormasyon mo niyan, so kikampang niyang matitinding kaso. First Oo. heard ito na nagbutwa. Oo. Buda so proseso kung ano na so kamugtakan ta, ito talaga so sistema ta, ito ugod ta na so kabanata. Ano nangon yan so estado ni Rihali, bako? Oo. Yan, ano nangon yan. And kuta na mapa-interview da ko, kinurab na Kinurag kay Angel. Kaya magahinapot ko, nas NBI niya, anong estado. Tapos nagtaram na okay, makakuan na kita, pwedeng makakauro na. Kaya kinurab, di paano ka. Yun na yan, tabi Sige, pare. sige. Pagtugay-gay niya to pon kan Sabadong Udto, naghapon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. DZGB. Yan po tabi no ang komprehensibo na pag-istorya ni Chief Jimmy Nasalita kasabay sa duman sa first layer na nag-akseptar kan pag-surrender naan kan sabing the last man standing kan Concepcion Criminal Group. Tibaad lamang maakomodar kita ni Congressman Didi Cabredo. Congressman Didi, baka nagdadagog kamo dyan sa 3rd District. Makuan mi kamunin pahayag. Tasaro siya sa mga nag-spearhead ka ini na talagang nagmaniugot na nako kanat biritso ko niyan. Bago kita mag-switch sa ibang tema, diretso ta ini mautang na kita ning diit kay Chief Tech Ramir si Congressman Didi Cabredo saro siya sa instrumental na leader elehido na nakakuangkaan na susayang prading susayang ginibong lakdang saro sa very instrumental na nakapuon na madismantle na Concepcion Criminal Group and maibuelta so mamatian kan libon partikular na mga barangay diyan sa Mulos-Mulos as in iba pang lugar na ang gobyerno yao naghiro for the protection of lives and properties as well. Tadi narabagaan ni Congressman Didi duman sa Kongreso. Dinara niya sa national level ang hururun ta sa kahaluyan ng panahon tabi. Problema yan sa peace and order diyan sa Libon. You can just imagine tabi nagreling po ang linya ni Congressman Didi bad nagantabay makuha siyang pahayag duman kita sa sarong linya kung magigirom naman tabi indo iyan na mga lugar diyan sa nagakaperang barangay diyan sa Libon yan na naghaharali na ang mga tao nagkakaiguan ng out migration nagharali na duman sa indang lugar sa takot darakan terror as in intimidasyon fear na pigdadarangani kan grupong iyan may mga gigaradanan basado sa pahayag kan kunyan kan otoridades may mga gigaradan sinda they are sowing terror and parang Robin Hood style ang sistema sagkod na nagharali na ang tao ta mahiling ka sana may mga organisasyon sinda armado sinda mahiling ka sa ng may kahuro na pulis o kung na pinagtutubudan na intelihensya pagkaaga, pwedeng sa mga masunod daw, gagabuton ka. May pipugutan ng payo. O to baga, so, istorya kan ahin kan NBI na nakahurunta, so para pugut na baga, na-neutralize na ninda. And igo nga so parang kontraktor ata na tagadigdi sa tagas ba yun? Tagadaraga, nakalutso sa indang remains somewhere else dyan sa may Libon. Arog kan basta maringgis ang grupong iyan, kan Concepcion Criminal Group. So, grabe, haloy na panahon. It is gripped with the fear, intimidation, and terror. Kaya naghaharali na sa nasa barangay. Sa takot bagatabi na, yun na nga yan, mahiling ka sa nang may kahuro na kung expect within the few days. Papadusahan ka in public, diyan sa, pipahiling parang yung padusa, pipahiling, tapos gagadanon ka. Yan. Tapos igasin ng mga criminal activities na yun na nga niyan sa paagikan terror. So, nag-intervenir na dyan si Congressman Didi na Cabredo, tabi. Sagkod na dinara niya ini using the influence and authority
sphere of influence and vast authority kan sa iyang opisina bilang representante kan 3rd District of Albay. Ginibo niya iyan, dinara niya duman sa Kongreso, paghampang kan Puwersas Armadas, paghampang kan Philippine National Police, paghampang kan human rights, duman sa Kongreso sa budget hearing, inopen up niyan duman. Sabi ni Congressman Didi, tapuso na ang problemang iyan. Sa haloy na panahon po, nakaka-afektar na kan buhay individualmente, as in kan kunyan, kan community as well. Apektado na. Ang sa indang normal na dalagan, maigwa ng out-migration. It seems na daing laban sa gobyerno, naghaharali na sa nangani sa tao. Kung daing laban kung may laban kayo sa gobyerno, daing mangyayari na magkakaigwa ng out-migration. O so talagang pinulpog ni Congressman Didi. Sagkod sa Palasyo Malacanang, sagkod sa Palasyo Malacanang. Minabulta si Chief Jimmy. Yes, salamat pa din. May sugpon pa pala nako. Inapot ni Mayor Das kung nagdudruga ito si Gilbert. Oho. May nabanggit yan si Rehale na pati aki ngaya dahil na pigpapasigwara nagtitira si Gilbert. Isus Mariosep. May magigarumduman ba kan panahon ni dating PD Fernando Cunanan? Oho. May nakasabay so di si GB nyo sa pagsusog kay to kan mga ristos kan sarong 10-year-old Yan. na aki sumag-ama tabi pa din na naagihan man sana pagkatapos nawalat na sana so Carabao. Oho. Oo, ngunyan nagkakanako aso bangkay baga kay to kunday ko nasasala nasa na so ama gari itinalbong nakuha kan NBI pagkatapos so aking 10-year-old nakasabay kay ni nasa uma inagihan mi nga na ito kan mga panahon na yaon si PD Fernando Cunanan naghahanap kasabay sa NBI katong aki nakuha ito sa hampas tabi pa de. Yan. Mga lang mga kuha na sana ristos na sana. Claveras na sana. Na inapot to ini kaso hapon nagtitira da kan araw ka mga aki itong mismong supamayo. Sus Mario. Ngunyan may nagpupugot kipayo. Uy. Ngunyan nayapot ito ko kan alkalde kan Libon. Ano nga yan? Nagdudruga? Dahil mangya dagit niyan sa droga. Oho. Apo nga kan kibdruga. Pagkatapos dagit ngayon sa halimbawa miyembro nga kami may nakurso na daan kaming babae na hiron mitiran lalo na kung may agum na dagit niya siya kaan pero ngayon siya nagigibo exempted niya siya Exempted siya duman sa iyang ordinansa kumbaga. Jesus Mario Joseph. Pagka siya miyembro guminibo ngayon kan sa policy ko kontra sa policy niyan minsan yun yan, tabi pa rin sa kasugpon pa pala naramdaman ko. Taman ako. Sige, thank you so much, tabi, kumpadring Jimmy, iyon na nga niyan. Yan, it's just one of the aspect ng general fear na namamatean kang kunyan kan komunidad duman because of that actuations kan grupo naan ni Gilbert Concepcion yung criminal group. Yan. So balikan ta ito so ki Congressman Didi nagtumar action ng congressman tada ima po pwede sabi kay ito ni Congressman Didi da ima po pwede naarog na sa nakaan na pirmi nagaro da namamatian gobyerno so ginamit niya sa sphere of influence kana sa iyang opisina pag-abot duman sa budget hearing na the day of reckoning kaya nindo dae tapuson iyan tanganing maibultan tiwala kan tao sa gobyerno and sa gobyerno may pamati na yaon dyan to protect properties and foremost lives as well. Ngayon na ito naghiro baga sukan nagkakapirang bulan na-neutralize. O pagkatapos ka ito buminalik ang gobyerno sa panginot ni Congressman Didi duman mismo sa anong barangay ito pading Jimmy makabugos ba yun o bulos-bulos o ba nagbarayli duman na sa halawig na panahon dainin mga arog ka na okasyon ta nagharali nga nin mga tao nagbarayli dumang gabos normal si yaon duman sa pamayo kan army igwang mga representante kan police mismong sa congressman nag-araga dumang barayli ko sinyal na yun na balik na normal si and here is the government tabi yaon na po namamati na nindo ang kunyang kan gobyerno. And iyon na nga niyan,
ini naman i-connectar ta sa nag-adang-adang na election, this will be the first time na kunyan. This will be the first time na ang Libon de ipapairarom sa COMELEC control. Ano, sige. Sir Nelson, good morning. Yes, good morning. So, barangay pa dito man sa Libon na Pigpayrian, barangay Buga. Buga. Yan, Buga. Yan, sige. Mhm. Sige pa rin, thank you. Thank you so much. Barangay Buga. So, itong sa pagbaray di duman, nag-urog magaga. Ito, symbolic symbolic gesture na eto na ang gobyerno, dahil na kamo matakot. Yaon mismo duman sa congressman. Yaon mismo duman sa Puersas Armadas, mga representantes ni Dal, pati common tao, urog mahon duman. That was the start. And yun na yan, as days progresses tabi, balik na sa normalcy, pati sa election tabi ngun yan, this is the very first time na after ka itong parang dark ages na yan dyan, kan peace and order sa Libon, this will be the first election na daiiyan tabi, ipapairaram sa COMELEC control. And yun na nga niyan, the latest, ito pahayag niyan kan NBI, siguro, press kong bareta yan na makukuata, so pahayag kan NBI ngunyan tabi, na ining si Rehali is the last man standing kan grupo kan Concepcion. Ayun. And sa pagkakakuha niya na, pag-surrender and paghampang kan mga kasong iyan tabi, pati na sa pagkakakuha pa kan remaining na armas de fuego kan grupo, obliterated na yan. Iyan na po. Sana po, first heard man induin sa programa man sa DCGB, sa Tingog kan Banwaan, yan ang mga bagong anggulo yan ng kang istorya, pati sa mga kasong pighampangaan kan nag-surrender na persona. Ano po? So, daigar siguro busy na si Congressman Didi, pero we'll try paano na makauron si Congressman Didi, makuha taning kwang kaayan, pahayag, ito may text Didi, sabi ni 1482, good job, Congressman Didi Cabredo. Bako masakon ano pa man, tabi, tiglalatag ko lang what happened, yung chronology of events. Because, sa sakong pagrumdum, si Congressman Didi, so talagang politikong naglataw. Na dapat tapuso na ini and guminamit kan sayang sphere of influence na pinasubli kan tao. Taan ang mga representantes bagatabi, pigtatawang tayo ning influensya. Kita ang nagtao sa ning express na poder, uni po ang influensya, uni ang otoridad, ipipasubli mi sa imo bilang ikasamong deputado, bilang ikasamong kunyan representante. Ginamit niya sa opisina kan third district para po sa iyon nga yan pag-resolver kang problemang iyan. Igwa po nin positibong resulta. Sagkod na ngunyan, the last man standing, suminorender na, uyan na po sa lado kan gobyerno. Ano tabi? Good morning tabi, Sir Pio. Curious question lang po. May hearing pa po ba sa court? So nagsuko o diretso na sa kulungan? Dahil po ba siya nag-request kay lawyer pagsuko niya? Gabos tabing sistema, ining naghapot si 4999, gabos tabing ko niyan, gabos na sistema, susug po sa tuyang lay konstitusyon, ilinatag duman sa kunyan sa nag-surrender na iyan. And kasubago ba, nahihapot na su NBI, ano niya kung mangyari? Masunod na kayo sa proseso, ibibalik mga ang warrant sa korte, nahampangon niya ngayon ining mga kasong initabi, mga matitinding kaso. Ano? Naku, gulpe ang utang niya to. Nung advice mo tabi dyan, Chief Tecramir, day ko pinundot nga ning yaon sukon yan, so sa tuyang buwelo. Ma-time check ko na kita, Chief Tecramir, tabi? Ano ba? O palaugon ta si Pading Al? Tapos ihabol na lang? Halawig ang kanya utang tayo. Time check, ano ba time check? O si Pading Al mo na? Kapag mag-time check kita, i-turn over ko na sa imo. Tabi. Sandali. Si Angel may chat yan. Sige, tabi. Anong advice mo, Chief Tech? Pasok ba natin o time check kita? Sige, time check ko na tabi. Pading Al, taod-taod ka na lang Oras, Pilipinas, it's 9:55. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pai? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medical, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor Awin Baldo, makusog pa sa iyang esposa. Lalbaldo malalaoman sa bunwa ang daraga. Kay Lalbaldo na. Kay Lalbaldo kita papakusugon at arangkada. Syudad kan Legazpi, si Consi JP handang magserbi. Con si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpeño si JP Lee, serbisyong na matanos. Con si JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ika talaga kong Jill Bongalon. Sa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Oras sa Pilipinas, 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtatubod si Executive Secretary Lucas Bersamin na dapat na makasuhan asin mapanimbag ang mga nagpapalakop ng fake news. Sigun kay Bersamin, dakol nang nagtitios asin nagsakit sa grabing efekto ka mga peking bareta kung kaya dapat na masaangatan ni mga magkakanigong kaso ang mga nagpapalakop kay ini. Dahilan digdi nagigibo na ninlakdang ang National Bureau of Investigation para magkoordinar sa Interpol. Alagad nagsayuma si Bersamin na dapat magpaluwas ng detalye may kinaaraman digdi sa pagkasabing operational ang nasabing issue. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipagana tayo din. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasina. Kaloy Andes Loria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gapos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamadig, darada, Ligaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamadig, darada, Ligaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Mga Ligaspeños, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigor si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Salvador na manalaoman ta, sigor si Sunshine Imperial. Kapag sa sektor, tinatapangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad asin pang salud,
Mga Ligaspeños sa maabot na pirilian, iboto Sunshine Imperial para konsihal numero 9 sa balota. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota, Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Duman mo nakita man sa Virac, anong may nagpaparaharapot ka isa sa tuya. This is beyond politics, tabi This is pure plain information giraray, tabi sa Virac. Igo pa ka paano dyan yung pinagsusubaybayan an sa tuyang mga kababayan sa Catanduanes, ining manungod sa disqualification na ipinagsaangat kontra kay Governor Boboy Cua, ta kandidato baga siya bilang alkalde kan Virac. Ayan, natsimpusan na politika nga ni ang season mo yan. Pero dumang kita sa pure plain sa ng informasyon, tabi dinismiss baga, tabi iyan. Dinismiss yan because itong ipinag-file na petisyon para i-disqualify si Governor Boboy Cua as candidate for mayor of Virac, sa madaling sabi, dahil po nakasunod sa tamang proseso, parang technical, yan, dinismiss. And the dismissal by COMELEC First Division is final and immediately executory. Grupo na nag-file po kan petisyon na iyan to disqualify ining si Governor Boboy Cua as candidate as mayor of Virac, day po basado duman sa dokumentong naipaabot man sa satuya sa pag-ugid takan istorya, day po nakapag-file within the reglementary period para parang motion for reconsideration. Ayun, day po naka-file. So, igo baga dyan yung sistema paano sa pag-file ng mga pleadings, ng mga motion for reconsiderations, basado sa rules of court, buda dyan sa, in which case, in the case at bar sa COMELEC, igo nin ipigtatao yan na, ini nga ya, pag igo nagluwas na araw ka ining desisyon, sa laog nga ning araw ka ining oras, titauan man so sa ibong nalado na adversely affected kan desisyon na, makapag-file man kan sa indang namamatian, sa indang man na legal remedy pa, within that specified number of days. Pag day ka makapag-file ka yan, wala na. Day nang hururun tabi, tapos na. The decision is the decision. Yan. Ang decision is decision. Now, the decision of the First Division kan COMELEC was to dismiss itong petition for disqualification on the grounds of citizenship. Primero nga ni, dahil nakasunod duman sa process, dahil naka-attach so kunyan so certificate of candidacy, dahil pinag-attach duman ka nagpetisyon so certificate of candidacy ni Boboy na ko as mayor, dahil duman ipinag-attach, kaya na-dismiss due to technicality. Now, igwaning periodo na dapat na
na ititao duman sa mga nagpetisyon na mag-file ka mo ning motion for reconsideration within that specified number of days. Dai duman naka-file so grupong itong nagpetisyon. Kaya so nangyari so decision kang first division kan COMELEC becomes final and immediately executory igwa pa ning tigapod na entry of judgment. Yan, igwa na ning entry of judgment. Kaya suron tapos na, sarado na tabi, igwa na ning finality. So decision kang first division. Now, sa ibong nalado naman, igwa pa man iyanin mga remedies legal na pwede man na isaangat ninda, depende naman po yan, duman sa grupo man na nagpetisyon. Kung ano man sa indaman po na remedyong gigibuhon man tabi. Pero as of now, insofar as yung decision kang first division kang COMELEC, iyon na po yan. With finality na and immediately executory. With the igwapaning entry of judgment. Yan po ang facts kaiyan. Factual na pag-istoryata kan sitwasyon na yan dyan. Without any leaning or inclination sa kung ano pa man na grupo. Iyan po ang nangyari ngayon. So for all legal intents and purposes, diretso po ang kandidatura kaan as mayor ni Kua. Iyo po yan. Iyon na nga ito. Not unless na igwaning makuha naman, so ibong nalado naman na nagpipetisyon, makuha na desisyon para man, apabor man sa inda, dispwes na naman iyan tabi, magkakaigwa manin efekto sa arog ka nakahagadan maninda. Pero as of now tabi, diretso po yan because of that decision kan COMELEC First Division for all legal intents and purposes without any decision adverse to that effect, diretso po ang kandidatura kaan ni Gobernador Boboy Kua as mayor man kan Virac Catanduanes. So that's it tabi in a nutshell. Pinasimple lang na istorya tabi, manungod sa bagay na yan. We do not dwell on the matters, mga sa indang diskarte kan istorya o kan kaso, but pinasimplita lang, sumaintindihan po diyan sa Virac kung ano ang estado kang kasong iyan, at tagulpi nang nagruluwas na kung ano nasa naman kaya. So, sa tuya man ding responsibility as media, maging sa Palasyo Malacañang, baga naghahagad maning tabang sa mainstream media ngaya, pag gulpi na ngayang diluted na impormasyon, mag-intervener na ngaya kamo, magkuang facts kan mga nangyayari. O di po ang tabi ha. So, iyan ang factual ka na sitwasyon tabi dyan sa Virac Catanduanes. For all legal intents and purposes tabi, diretso ngunyan ang kandidatura as mayor ni Governor Boboy Kua, taday man po pa ni minapugol sa kandidatura kaiyan tabi. So petition for disqualification dinismiss baga tabi kan first division kan COMELEC dahil nakapag-file, so nagpetition within the reglementary period to file motion for reconsideration, igwa na ning certificate of finality and entry of judgment. Kaya arog po kayo ng efekto tabi. Now, legal remedies are still available man duman sa ibong na grupo. Hahalaton taman po yan kung ano ang mga mangyari pa sa mga masunod na aldaw. But, for all legal intents and purposes tabi, diretso ang kandidatura kan ni Governor Boboy Kua because there is no competent court yet or any administrative body na minasabi na ika-disqualify. Dai po ning arog pa ka na desisyon. Dai ning desisyon pa ang ano man na competent court or ano man na administrative body na nagasabi na disqualify ka o disqualify si Kua as kandidatura kan pagka-mayor kan Virac, dai pa po ka yan tabi. So for illegal intents and purposes, applying yung maximum of law na ang gabos tabi is within the legal frame kan sa tuyang komunidad, diretso po ang kandidaturang yan. Sige, may mga istorya pa kita dyan sa luwas. DZGB. Napod ka ang principle of regularity. DZGB. On the spot. Piraan kasya tabi Chief Tekramir, dua o saro. Ika na lang ang magdita. Dua. Sige, duaan kasya. Joshua, dua na lang tabi. Si Padingal na lang muna si Karen. Padingal, thanks for waiting. Good morning, go ahead. Thank you so much, Padi. Good morning. At least nagpapaka-buelo na ngunyan ang mga kontraktor, pati na politiko sa mga proyekto asin kampanya sa mga hararayong barangay
dahil sa development na pagkatunaw kan Concepcion Group asin ang reparong pati New People's Army ngunyan dahil na masyado aktibo. Yan ang feedback na nare-recibikan DCGB News sa ibang politiko asin man mga nagpapatrabaho ng mga infra project, lalo ang mga road widening, road opening sa mga hararayong barangay ngunyan. Sabi ninda, pagsiring kay ning araninan eleksyon, asin ongoing man ang mga proyekto, iyo man ini ang perming nababantayan kan mga rebelde, pati na ang Concepcion Group kayto na naging pamuso kan mga panahon, lalo na sa parting 3rd District, asin nagdalaog naman ang operation kani, digdi sa 2nd District kan mga enot na panahon, pati nga ni baga 1st District kayto kung narumduman ta, so ginada na sarong aspirante. Pagka-alkalde kan Malinaw na si Dipuntong Engineer Morales. Uy, iyo, kumpadring al narumduman ko. Yan, iyo tumaga. Istoryang iyan, nakakonektar dyan yung Concepcion Criminal Group with the killing kay Morales. Iyan baga so pinuna na naging pamuso, so pangaran kaya na Concepcion Group. Diyan nagputok. Diyan nagputok kan nagluwas sa investigasyon na inwelto ang Concepcion Group, malangani may saro baga sindang miyembro kayto na tinamaan man asin nagpabulong sa sarong hospital dyan sa 3rd District. Duman baga ito na trace na talagang konfirmado ang grupong Concepcion Group. Sindan to binumba ito kay Dipuntong Engineer Morales na nag-aspirar ka to maging alkalde kan Malinaw. Dating city engineer kan Makati City. Yan, tao ni Vice President Binay. Binay, yan. Yan, at least no yan, sa siring na development sa Concepcion Group, pati so paghiro man kan mga katugangan ta sa kabulda na NPA, dahil nakitang masyadong nadadangog na istorya sa mga politiko na siring kaning panahon araninan eleksyon, pero dahil ki mga nadadangog kitang istorya na ngaya may nag-agad ng PTC. Ibaga pa dingal, araw kay ni itong mga nakaging eleksyon, igwa na nagbubutuan na may PTC na ngaya. Ay, totoo yan. Oo. Tapos masunod sa PTW, permit to win. Alam baga bira dahil pag naglalataw. Dahil kitang nadadangog kaya no niya na pati and naririparong wilong-wilo ang mga kandidato na magralaog sa mga hararayong barangay. Kaya konektado yan sa pagkatunaw allegedly kan Concepcion Group and pagkalmaman ngo niya ang kaninpe, aktibohon ngo niya ang mga intelligence operatives kan army, kan police. Kaya sarong bagay na sana duro-diretso ini ang maging siring na magayon na sitwasyon mientras paranina an eleksyon plus sa mga project tabi ba mga ongoing na proyekto sa mga rayong barangay dahil naman nagkakaproblema ang mga kontratista. Kay tubaga pa di araw kay eleksyon igwanin mga dahil nakakalaog sa mga rayong lugar. Katalaga papalaogon sige na. Pag-araw kaning panahon na aranina talagang maigpit man sa mga kontra-gobyerno kayto. Pero man yan, dahil kitang nalalangog, kaya nga kumbaga sa positive side kan istorya, magayon na development sa lado man kan mga autoridad. Roger. Yan pa ang mga dagdag pang informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al. Anong advice Chief Tech Ramir Garuday na o isa pa ba pwede pa hirit natin isa pang report DCG si Karen. On the spot report. Karen, what's happening? Good morning. Yes, thank you, Sir Pio. Daing katotohanan ang mga nagsisirkular na igwang cash assistance and Commission on Higher Education o CHED sa mga magraduar na estudyante ngunya na taon. Iyan ang ipiglinaw sa DCGB News ni Rufa Lusada, ang social media coordinator for scholarship kan opisina dahil ini Sir Pio sa mga nanunutaran na impormasyon na sasaguton daangon niya na taon kan opisina
ang mga graduation expenses kan mga ini second kay Losada kainin itig of Resir Anched nasasagupod ka ini ang mga graduation expenses Oho. pati kan mga nasa elementary, high school, senior high, as in college, Misos. halagad maski ang mga call for scholarship na ipang pikubuksan at Ched Region 5 dyan. Sa kadailanan, Sir Pio, na wala sa sistema kan Ched, ang mga siring na graduation cash assistance, halaga dapat sa Ched Central Office sila menteng nagigikan ang mga siring na anunsyo. Pasado matagi, Sir Pio, sa nanotara na detalye, dahil ka inisakod ang elementary sa good high school, dahil ang kapot man sa nabagakan Ched, tertiary level o college, kung kaya kipag-abisuhan kan Ched Region 5 na maging-bilente man lalo ang mga magurang sa mga siring na impormasyon asin mga detalye na nahihiling kay ni asin dapat mag-originate sa na dapat ang mga siring na anunsyo sa Ched mismo na Facebook page. Yan, tabi sa Tio, anis ka nabigay sa luwas, Karan Ala, DCGP News. Salamat Karen sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Salamat man ka sa inyo pag-antabay. Masunod tulo si News Director Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning.